zrzuć wszelką nadzieję. Wyżyjcie przede mną. Pogruchoczę ci kości. Nie ma przede mną ucieczki. Wszyscy mi się pokłonią. Ofiara godna władcy grozy. Wszyscy padną przede mną. Pochłonę ten świat. Dasz świadectwo potęgi grozy, aniele. Nie wchodź mi w drogę, Nefalemie. Okaż mi posłuszeństwo i podążaj za mną. Tylko nie pętaj mi się pod nogami. To ty. Dobrze ci widzieć, sługo. Chodź, bracie, po zwycięstwo. Możemy zacząć rzeź. Najwyżsi źli nie będą słuchać twoich rozkazów. Uch, co za straszny język. Zniszczyłbym cię, gdybym mógł. Wspólnie zniszczymy ten świat. Ten świat spłonie wraz z naszym nadejściem. Teraz widać, dlaczego jesteś pomniejszym złym. Twoi bogowie cię opuścili, Nefalemie. Ukoś się przed władcą grozy. Na płonące piekła najwyższy czas. To nieuniknione, aniele. Groza pochłonie wszystko. Chyba musisz się podszkolić, uterze. Na kolana przed władcą grozy. Najwyżsi źli zapanują nad tym światem. Lepiej rządzić w piekle, niż służyć w niebiosach. Strach nie zawsze jest iluzją. Tylko głupcy gnają tam, gdzie boją się kroczyć anioły. Ponoć ukazała się nowa, superdiabelska gra Diabolo, numer 3. Czuję, jakby mi ktoś wbił kamień w czaszkę. Soy Malefico. Morcej mokwyć stawu. Filus jesteś nieśminasz. I śnieżdżesz jasny ma. Widzę, że chcesz zobaczyć, co się stanie, gdy klikniesz na mnie 666 razy. Znacie opowieść o wojowniku, który myślał, że może sobie wbić kamień dusz w głowę? Polecam, trzymaj w napięciu. Wcale nie jestem taki zły. Po prostu nikt mnie nie rozumie. Dopilnuję, żeby po śmierci spotkały cię straszliwe męczarnie. Demony są gorące. Masz ładną duszę. Byłoby szkoda, gdyby coś jej się stało. Groza pochłonie wszystko.